Danki. E tambe tin un pregunta relashoná ku e booster shot. Ta algu ku a sinti den komunidat tambe ya kaba kuminsá a hasi un vakunaton. No sa si tin sifras mas o menos di kuantu hende lo a logra vakuná den e 2 dianan aki, pero tambe relashoná ku eventual si e ta bai over na mas hendenan den poblashon, por ya kuminsá hasi un yamado na e booster shot aki. Kiko ta e prerogativonan, si lo ta meskos ku bia pasá òf ta bai opta pa kisas warda un modelo nobo di vakuna sali? Bo tambe por ta kontemplando di elektrónikamente riba diferente otro websites ku tin kisas un mihó vakuna ku lo sali mas despues, mirando ku nan tin ku desaroyá esaki ainda ku ta target e variante nobo. Nos ta usando e vakuna Pfizer i ya kaba nos a habri e vakuna di tres shot pa esnan riba 60 aña, 60-plussers. Nos a kuminsá kaba den e fin di siman, tin 3200 persona ku a bai tuma e vakuna aki. E ta habrí pa tur esnan riba 60 aña awo. I manera nos a komprondé, nos a kuminsá e siman aki, djaweps en adelante na diferente MFA's. Nos lo bai publiká kua MFA ta bai ta na turno, pero tambe nos lo kuminsá ku personal den kuido i esnan mas vulnerabel di salú, ku ta immuungecompromitteerden. Eseinan ta e promé grupo di prioridat pa haya e di tres shot. Minister Dangui Oduber a informá nos un ratu pasá ku nos a kaba di haya e aprobashon di Hulanda tambe pa por suministrá e di tres shot aki. Esei ta un kos di awo, awe, merdia, pasobra ni mainta den parlamento ainda nos tabata tin informashon aki. Dus un ratu pasá nos haya informashon ku nos lo nos haya aprobashon pa suministr'é, pero bou di kondishon ku ta bai segun kategoria di edat. Pues nos lo sigui enfoká riba esnan di 60 bai ariba, pasobra esei ta e grupo mas vulnerabel. Nos ta kalkulá na e momentonan aki kaba ku tin un 12.000 persona ku a haya nan di dos shot, ku ta riba 60 aña, ku a haya nan di dos shot mas di 6 luna pasá. Ke men 12.000 personanan aki, nos deseo lo ta pa nan bin na remarke promé. Anto, un bes ku nos ta yega 12.000, pero nos ta yegando serka, i ora nos ta habrié pa e siguiente kategoria di edat, por ehèmpel, entre 50 ku 60, despues 40 ku 50, esei ta e kondishon ku a bin kuné. Dus esei ta e situashon awor akinan pa loke ta e booster shot. I un biaha mas, permití mi tambe pa uni mi mes na lokual ku tur esnan promé ku mi a bisa. Ban konvensé mas hopi hende posibel pa vakuná. E vakuna te ainda, i respekto kiko ken ta pensa di e vakuna, e ta e úniko protekshon ku nos a haya realmente pa evitá ku hende bira hopi malu di dje den i bai end up den intensive care. Nos a mira ku asina mes tin hende ku ta bira malu, pero di esnan ku a bira malu bai den intensive care ta 80% ta no vakuná. Dus esnan vakuná ta poko mihó protegí. I mi ta kere na e momentonan aki loke nos ke ta oumentá nos protekshon.